Goodemorjes aula. Mie freit daut junt hia aula to seenen. Freit daut soo väl sent rutjekomen. Ekj hop, jie haben Jeduld met mie. Ekj sie nich besonda experienced met ver väle räden, soo wan ekj een bät flautren deed, dan bloos don't worry about it too much. So anyways, ekj well jlikj ieescht aunfangen met een Jebäd. Bäd met mie. Himmlischa Voda, wie komen ver die un wie sent dankboa, daut du ons hast aula rutjebrocht hia toop to komen, eena met dän aundren Jemeenschoft haben un en diene Tiet hia un soo eena dän aundren oppbuen. Herr, muchst du mie ieeschtens de Krauft jäwen, daut väatobrinjen, waut du von mie velangst, Herr, daut ekj mucht kjennen een Säajen sennen fa dee, waut hia jekomen sent. Bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. So, ekj well bloos een kjlien bät aunfangen von wua ekj kom, soo, un dan, ekj well nich too väl von mie selfst proowen, wua ekj sie oppjeendet, nich soo. So, mien Nomen es Will Lowen. So, I guess de aundre Mic schauft nich soo fein. Anyways, ekj wia jebuaren en Cuauhtémoc, Mexiko. Ekj wort soo oppjebrocht aus väle von ooltkolonische Mennoniten dan wudden oppjewossen sennen. Ekj haud een Voda, waut nich daut sea leicht muak. Hee wia jeploagt met Drinkjen un soo werkjlich, hee haft nich mie een gooden Väagank jejäft, oba ekj well daut nich de Schult jäwen, daut ekj jeläft hab. Soo, daut wull ekj well een Punkt moaken von die. Aus ekj oppwoss, daut ekj wist, wäa sea goot von Jesus. Ekj jleew, ons es daut aunjebuaren, wan ekj rajcht saj, un mie, wiels ekj wist sea goot bäta un doano jeef ekj mie han to de Sind. Un soo, ekj jleew, maunchmol, daut ekj dan gaunz leicht mien Voda bloos de Schult jäwen äwa de Dinja, wua ekj oajch jinkj un daut ekj nich rajcht läwen deed. Ekj wudd dan sajen, well, hee haft mie nich bäta jelieet, ooda soo wieda, nich? Un ekj wia oba emma sea schlemm äwa daut, dit es hee dan wia to ons aus Famielje. Un oba nu lota, waut ekj ieescht ella wia, wia ekj goot aun, daut ekj haud krakjt daut metjeorwen, waut hee emma deed aundre de Schult jäwen fa daut, wua eena kort kjeem. Un soo, daut es mea ooda weinja, wua ekj jlikj de jratste Fäla haud. Soo, aus ekj ieescht ella wort, ekj funk mie eene jescheide Fru, ekj wia jesäajent von Gott met eene besondre feine Mumkje. Un wie hauden uk aule Sorten aul beläft, ea wie ons befrieen deeden, oba ekj wull proowen, wäajens wie vondoag, wäajen Ehe, wull ekj proowen, waut doonen aun to doonen, wäajens nich soo väl Tiet es, toom daut aula äwagonen. Soo, aus wie ons aum Aunfank befriet hauden, hauden sea scheene befriede Tiet, de ieeschte Tiet, daut es de mieeschte dan veleicht uk wudden haben. Un wie wieren werkjlich fein auf, Jelt un aules, daut schauft aules sea scheen. Un wie dochten, wie hauden aules, waut ons fäld. Nu, däm deed wie oba nich soo, nich Gott en ons Läwen aunnämen. Un no däm, aus wie ons de baste Tiet befriet hauden, dan funk daut aun to vesinkjen. Daut wie wossen emma wieda uteneen. Un ekj äwa däm funk aun dolla mie to bekjemmren om bloos daut weltliche Läwen oppbuen, daut schaufen, soo lang aus eena aufen kunn, un nich de Tiet nämen fa de Famielje, daut jehieren deed. Un gaunz besonda aum Aunfank, ekj hab äwahaupt nich mie jenuach aufjejäft met miene Kjinja un soo. Jo. Un ekj sach daut boolt, daut ekj de Tiet wajchnämen deed, waut see, rajcht jesajcht, waut ekj an schuldich wia to jäwen aus Voda un aus een Leida em Heim. Un, oba daut wia nich jenuach. Wie wossen emma wieda uteneen un aus wie ieescht jewesse Joaren ons befriet hauden, dan funk ekj aun to wundren, waut kaun ekj doonen, om een Unjascheet moaken. Un met de Tiet dan kjeem ekj met de Idee opp, daut ekj wudd selfst een Business aunfangen. Ekj wudd Dan wudd wie kjennen toop schaufen un dan wudd daut aula jefikst sennen. Dan wudd wie kjennen aula toop sennen aus Famielje. Dan haud ekj nich mea een Excuse von eent wajch to bliewen. Oba daut wia uk nich jenuach. Daut emma wada haud eena bloos daut weltliche Läwen enne Uagen. Un äwa däm, wie wieren aul soo wiet uteneen, ekj jeef mie han to Lost. Ekj kunn aul nich mol mea miene schmocke Fru seenen. Un daut deit mie soo leet, daut ekj soo mienen Wajch vebeislen deed. Oba met de Tiet, ekj saj, wie, aus de, wie saul sajen, de meist 3 Joa haud wie met dit Business to doonen. Un schlieslich vefoll daut gaunz. Wie hauden aules veloaren, waut wie ons jemols hauden toopjeschauft. Un daut es like, wua Gott ons opp Ieed han saten deed, wua wie musten vom Nieen aunfangen. Un soo, doa bruak ekj gaunz toop. Un ekj bäd to Gott, daut hee wudd ons raden, daut hee ons wudd daut Läwen fixen. Un hee deed. Aus daut dan ieescht aula derch wia, aus wie ons aules hauden derchjegonen, waut doa must derchjegonen, toom daut äwa Sied brinjen un nie aunfangen, dan jeef Gott Jeläajenheit, fresche Oabeit. Un dan fungen wie von freschen aun. Äwa däm fungen wie eene nette Grupp Menschen, eene Kjoakj, eene kjliene Kjoakj, besondre Menschen, haben ons wiet jefieet un grulich väl jeholpen. Un doa wia wie met de Kjoakj, wia wie eene Tiet toop. Un ekj hab werkjlich jeseenen, woo woare Frind eena dän aundren opphäwen deeden doa soo. Wiels daut wort fa ons jedonen doa un soo. Un oba soo scheen aus daut doa wort, un soo sea aus wie wausen deeden en ons Christenläwen doa soo, mau eens hastich, dan kjeem doa uk Konflikt bie de kjliene Grupp un vefoll de kjliene Grupp. Un doa wia eene sea schwoare Tiet. Daut wia sea schwoa. Wie hauden ons Jroots fein oppjebut un nu vefoll daut, waut wie grulich väl räakjnen deeden doa. Un dan hab ekj, doa must ekj noch eemol een Pain derchgonen, waut ekj meist nich utspräakjen kaun. Ekj sach, daut es een Maun, waut doa haud soo schwoa jeschauft, om de Grupp tooptostalen. Un hee veloa doa aules un soo uk wie aundre aula, waut doa deelnämen deeden aun dise Grupp. Daut wia soo schwoa to seenen, daut daut aula must vefaulen. Oba wie fungen ons trajcht en dän korten Tiet. Un äwa däm fungen wie wada aun to deenen wada. Oba ea daut gaunz wajch wia, dan veleet dis Maun noch sien Läwen. Un hee wia een besondra Maun en miene Uagen. Ekj haud väl jelieet von am. Hee haud mie werkjlich een Väagank jewäsen, woo een Voda een Heim leiden deed. Un äwa däm, wie bäden fa dise Menschen un wie kunnen derch de schwoare Tiet uk noch ons wada trigj oppbuen. Un äwa däm fungen wie uk eene aundre Kjoakj, wua wie kunnen met deenen un deelnämen. Un een poa Joa wieda haud ekj eene opportunity, Men's Encounter deel to nämen. Un ekj wist werkjlich nich, waut daut wia. Ekj haud bat dan aul ea jewossen en mien Läwen, oba äwa däm, ekj wist noch nich, en waut ekj nenjinkj. Un aus ekj derch dee Weekend derchjegonen wia, dan must ekj noch eemol dolbräakjen. Wiels dan haud ekj noch eemol noch daut baggage, waut ekj ieescht ea veleicht nich haud äwa deel jebrocht. Doa kunn ekj daut aula lijen loten. Doa kunn ekj werkjlich frie woaren von miene Sind un von wua ekj werkjlich met kjamfen deed. Un äwa däm hab ekj uk noch wada de Jeläajenheit jehaut, met de Ministry mettodeelen, mettoschaufen. Un ekj schauf vondoag dän Dach noch met daut Ministry. Un, oba daut haft weinich jemeent, daut daut leicht woat. Daut woat leichta äwa jewesse Wäaj, oba dit Läwen, mott ekj erwoaren, blift biem Kjamfen. Un, oba wie kjennen eena dän aundren bät opphäwen, waut ekj jleew, derch soone dise Functions es väl wieet. Aundre han fa mie aul väl, sent fa mie aul feine Examples jewast, un wan ekj hia kaun een Example sennen fa someone, daut es fa mie uk sea wieetvoll. Oba aulmols, ekj well noch een bät wieda gonen. Äwa däm bud ons Tusläwen sikj uk fein opp. Ekj un Fru wieren dichta bie daut Hoopt, aus wie jemols jewast wieren derch dit. Aus ons Christenläwen ieescht jewossen haud, dan haud ons Tusläwen, onse Leew eena fa dän aundren uk jewossen. Un äwa däm funk ekj werkjlich aun to lieren, waut daut meent, Tus un Voda sennen, un Heim sennen. Un äwa däm worden wie noch met een bät mea Kaumf jedeent. Onse elste Mejal, dee kjrieech, dee wort jediagnosed met Type 2 Diabetes, ooda Type 1 Diabetes. Un wie haben uk aul jewesse Joaren met daut jekjamft. Un opp daut bowen, see es noch een Teenager. Un soo wie haben aul dee Struggles, waut met daut met biekjemt, uk wäa doa met daut bekaunt es. Oba aulmols, derch aul dise schwoare Tieden, finj ekj soone Krauft, dee ekj noch kjeenmol ea jehaut hab, derch dän Harn Jesus Christus. Dee haft mie werkjlich, ekj kaun nich opp irjent eene Tiet, wua ekj kaun sajen, ooda sajen, krakjt, wua hee mie haft rutjehowen, aus äwa de gaunze Tiet. Väle haben een pivotal moment, soo aus daut opp Enjlisch jesajcht woat, ooda eene haustje Tiet, wua dee daut weeten, wua daut es jeworden. Ekj kaun daut nich werkjlich sajen, oba ekj kaun werkjlich sajen, Jesus haft mie derch dise Tiet jerat un ekj sie frie von miene Sind un von de Laust un aul daut, wua ekj mie ea met aufjäwen deed. Mott werkjlich sajen, derch soone Grupp aus dit, derch wua Menschen sikj hanjäwen, soo aus dise Grupp hia von de Oaheit, daut es werkjlich wieetvoll jewast fa mie. Un wan ekj kaun een Deenst sennen äwa dee Wajch, sie ekj opp irjent dankboa fa. Dankscheen fa mie tohorchen.